Shia, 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 shia. Ngamina mwandzani, mwandzani wa mwandzani wangu, hatamani yadje yaono mdjini hatru, mdji mtukufu mine uvumbua, hadja wangalia, roho idjibiwa. Oh, hunu hatru hunu hindrwa mdini. Wangalizi watukufu ikao nyi udunga ye matangazo yahe Tidjenet, wa usiku wa leo, mfumbili tarehi 23 ya septembre, harumwa ye le jumba la bibliothèque ikao wende na upveha ye mijarada ya utsaha utsagulwa raisi wa nyumeni wahe ye bibliothèque AECT ya hunu mdjini Tsidje. Apvo nge yo usiku wa leo inu wadjushilia ye ze voti ha utsagua ye raisi udjo yendesa yele jumba la bibliothèque la msomo la hunu mdjini. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ha mwando kwandza udjiprésenter ne hazi ikao ngawe nayo harumwa ye ze voti za usiku wa leo hunu bibliothèque. Ewa, handani tumshukuriani muparo Abdurrauf Hashim. Halafu bese hazi ndo niyo leo tsilongwa ne commission électorale yendesao ze voti zahe AECT za 2018. Halafu fonction ndo niyo ngami secrétaire wahe commission électorale, ngono supérieur wangu tsi pvanu présidente. Halafu ese ze voti heli zilio leo, arisongo shukura Mwenyezi Mungu ka rangu, limwona uza affiche ribwa rangu 8h30. Rangu esa iyo hata pvasa, wandru ngwadjo participer, ma électeurs ne ma électrices ngwa participer normal ze voti, ngazendeleao barabara, raka pvatsi problème, wala kapvatsi manque, wanazioni mlungu no kangwa répondre normal, hama. Apvo, d'une manière générale, je tiens à nous préciser pia na de kango wangawi, parce que inu nde liste yahe madera pia wa AECT, halafu wako voti ndwalo ma active, wana ze carte zo zilo valide, kangwadjo djo wado échange niveau na unda ora kwarenga wa vote usiku wa leo. Apvo ngo wendji sha tsi ka lo shidari kentsi ri wawaze, parce que karidjatoa nombre exact kangwa ngawi sha ngo wendji. Ka wala ramba ritoe liste pia ndo karidjotoa, ka mathalani ka wandru ngwao 502, par exemple, ma adhérents. Sha riko usungwa bahi ndo walo ma active ndo wakodja wadjo participer wa vote, zintsaguzi ze ma président wa nyumeni. Lera kao rikaza, karidjo kaza kifu, ze vote rikaza karidjo baya harumwa 16 heures, yando pvo djo amwa djo la hutswa ngaridjo baya, kayo ndesa rafanye statistique, ne maendeleo heli kayo ukaya, ka harumwa ze lera izo, wandru ngwadjo ziya. Mana pvasa, e participation hapvasa ngiyo ha windji, haku, halafu mndru ngone ka pvatso pvo djoni ho wandru waza ndo wadjo kodo hudja, apvo iyo tsoka ajali kaka wadje djambu so wendji sa wadje wa participer wasa wa. Harumwa ze élections zinu hama nde heli mwonao, mwa ze bulletin, ngasina Ismail Swalihi Husamu, wani Husamu wa Adamu, na Saadi Asumani Ngazo lo djula hele dzina la PP. Wale ma président ukao, wa validé wa ne kuru yahe AECT kawadje wake ma président, kawadja tsagulwa unu mwaha wa 2018, ma président Ismail Swalihi Husamu, Husamu Adamu, na Saadi Asumani Ngazi PP. Wale ma président ukao, wadji présenter, ndo watsagulwa unu mwaha. Leo mfumbili tarehi 23 yaho mwezi wa septembre. Bila shaka ye Tidjenet, wo udjuha ili wazungulie, wangalie zila hazi za mdji ikao ndo zifanyishihao. Apvo nge ye hama nde heli mwonao ye Tidje ulanga pvao, wo kwasaza jitihadi harumwa ye matrengezo ya mdji. Usiku wa leo unu, ngariwaonao pvanu usiha no uhura ikao ndo wazingiza nyumba ya président wa djuhi, ngwendao na huirekebesha ha huitiliya swana. Apvo nge hosoni ho, ngaridjo henda na udjua wo muswanifu wahe hazi inu nane hadafu ikao ndo ya watsongeza ikao ndo wafanyao ye hazi. Wa, assalamu alaikum, Saidina Rais. Alaikum salam. Ngariwonao usiku wa leo inu ye shama sha Tidje Ulanga ikao ngawe harumwa wo usukani wa ushi. Ikwandza ridjuwe ye hazi inu ikao ndo mwifanyao namna ikao ndo yendelea. Ewa, marahaba mendji. Ndise tsikati zonesa harumwa ze mikro za Tidjenet, makati ya pvira yala uka inu ngiyo mwengoni mwa ze qualité mtsingi ikao ngarandzao rizifanye. Ikao tsi mwenye le daho, yaani docteur Wakihi, ya rinike upande wenu, ili ri représenter thème, ratsohandza wandru wazidjuwe ka zo yenshi harumwa le djidji la Tsidje. Baanda apvo harikubali ya avec PAC, Harudi tsena harikaze ze fikira pvwadzima nizo, enamna wakala zinu, eze fikira zaho mdji wa Tsidje, eni djo pvira pvanu, yashinde yazione, yarambuwe ze ndrongoo ikao ngarizitsahao. Ufikiri uka handani bo utaloshiyo upande uwo, baada ka uka harumwa rythme ya cryptage, ngaritaloshiyo upande wa premier temps, ikalo ya pvili, le tseso lioneso ukao ngalidjonesewa ne mafundi wadjizi waheze ema artiste ikao ngwadjodja waonese ze thème ikao riziprésenter zidje zikaye harumwa ye upande unu ikao ngazidjobaliya thème ndraru, ye thème ya handani nde histoire, ani onese ukao unu mdji wa tarehi, ikao ngedjoka harumwa ye thème ya mwando, ye thème ya pvili yo pvo hari ngedjo andisa art et culture, mana environnement ikao ngadjo yonesa mwengoni mwe thème ikao ngedjoka pvo hari, ye thème ya raru ndo utamaduni, ukao unu mwengoni mwa mdji ukao wahe utamaduni liyo pvo djuvani. Zo nde ze thème ndraru ikao rikamba riziprésenter harumwa ye upande unu. Heni udjo hudja na heni wadjoka hudja sha ngwadjo elewa ukana ilazimu wadunge pvanu hwenda, ha ufanya ze recherche wadjuwe zakaya, ne ziliyo, ne zindrongoo zapvira zontsi piya. Iyo nde mana ukao ye shama sha Tsidje Ulanga utamaduni, ritsanganyiha pvanu, ili rifanye ze swanaa zinu, ridje rionese wandru waone uka linde le picha, utamaduni wahatru kedja lazimu rantsi, iyo nde mana ramba Tsidje Ulanga utamaduni, wala iyo nde mana rilo pvanu leo. Ngo chéri wangu ntsoni kubaliye rabaki tsahani. Ye masihu yendji yaretembeya rike furahani. Unu hona nuru wekomeya ngo isilaini. Hata ye roho yo kurudiya ikao zeloni. Pvanu inu nde shama sha Tsidje Ulanga wisho. Ukao leo tsi handa ukao wohonesa matsezo bene so handa yanu, pvatsina funvu tsokao yontsi sha nde ze initiative zahao, ne ze activités zahao, nde tsongesao watsu daraja hama nda zinu. Rangu nda pvanu raha kapvadja hundriha funvu mpanda mwana la mdji ladja la ndjia pvanu, sha riono kemba pviri liyo ni yo, ni mbapvi nshika zahatru ngazidjo shinda, ziantame, upande uwo ukao ngazivalireo 600 euros. Ori huswa umakasiri Tsidje mdji mhuu na tarehi nkuu, mbaye wahatru Hamada Bakowo, ngo shindano nando, udjuhulwa nindo, yeka kutsudjuwa, ntsoni weleze, rengela uketsi, ili wishiye, wishiye. Harumwa muda ikao upviri ye ndziya ya humra ya wahanani ka ika yende na uzilihaniha. Hazila hazikao hau hazila ntsi nde kaundo zakaya kaundo zenda na ukazakifu. Usiku wa leo unu mfumbili tarehi 23 ya septembre, ila hazi yende na udjunduha hau ndziya ndziyani. Apvo ngeye yandisa rangu ndo pvahanu ikao pvala ndo yakaya kaza, hata wo pvahanu ikao ndo yadhumaniwa nu wafikiriyo, dje ikaze kifu pvanuha mdzadze Shamsia. Apvo ngeye ngaridjo de hwendelea, ili ridjuwe maelezo zaidi, hena mekao ye hazi ndo yendeleao, ne mana ikao ndo yakaya kaza pvahanu yatsoka ufanya. Tsidje unu mdji wa zamani, utamaduni wa handani. Ishababi yo djihundro pareni, urahafu mwendziani. Ada na mila sitsi wadjeni, ngasi swafi ya handani. Ato wazeye wa Wani kaundo wazingare mapveleo wa pveyapvo ye hazi ifanyihao. Ripvandza uri wonese tafsiri yahe hazi inu. Bala ye tafsiri yahe hazi inu. Tafsiri ya ukanga mwanao, Mungu atria we godoro inu. Ili tilo ka Mungu atria we godoro shekoni. Shefu si kama mwanao kano mapveleo. Utsi mapveleo kanga pveyapvo shekoni. Shani mapveleo, yo kesonaya. Na mshizi mwema, ani, na ufanya hazi ndjema, ili ke mauri itsunguhe. Itsunguhe, na djetsa ila, hama yo kiri, kuta beto, yunguwa, yunguwa sababu yindrini, yo kama ngezo olisi, kangi olisi handani, ije minyani, kangi kile djuwa lokali, le djuwa lali pasuwa, yani, Neka leo ritiye le pela ulimi. Le pela ulimi ngali hifadhiyo ho mpasuo. Baada kaya ama ye béton ngiyo sori hambani, wakati yoyo kaya riti haraka yo pasuha. Sha yeka itiye le pela ulimi, yo kena munguri, yo kaho pasuha haraka. Yo nde mana ritsinza hanini. Akala ya pvili. Wono maesha he pele. Sha ngapvo ye faida tsena zaho wanadamu. Wanadamu kawe kango pviro, wo kutsu tereha. Hama ndo wandru, wanashe wahatru, hama ndo wana hatru, ikao ngo ka Mungu wo, sha kano wo ya terehe. Inu nge zingarao mbapvi, étape yahe nkaba. Ya, eze crimpe zahe, le gari kana la sena, lo kari kana lisse. Sha yo zingara, eka urare frein, ziziliana. Ile gari litsi pousse, la rajali la ukala, lishini, lire ni muru. Au wakati wa madji mendji, ame shikono shinge shendao, yo kiri, yo lisse, frein kandze zingare, au wakati wa nge bitsana na madji, apvo zila crimpe, katsu zingara hata, she kombe ka yo lisse, inde mana, sira una masula yoka, keri fanye, parce que umwendo unu ni sura baina hame mashenu. Mashenu kuta mazazi unu wa Mkomori, inde zazi za kontro kwa sita manzewa, e kapitali ya Moroni, otiri unu kari nenge, umfaniso, uwo ndita manje ha. Yole mana kufanya fasiri inu, le pele ulimi. Alaikum salam. Kwezi bwana prezida ikao ngongozo mraya wa Hananika. Rangu ye hazi yaho mraya wa Hananika indjiya ndziani, sha pvaka pvende muda, izile haniha kedjaka ufanyishiha. Rikwandza ridjuwe mana hindri ni yaka yazihani. Salam alaikum. Salam. Utukufu waho, bwana monsieur journaliste, ikao ndhwamini wa mapicha ya udjibizo wananyasi ikao ngwao pvondze, na walo hunu ndani. Uka leo suala mande hena mna wa ni salo hilo. E travaux hena mna rakaya, ni hazi raka ufanya, rishindi risaidilana no wananyasi ikao walo Farantsa wa udumize mali zahao, ili djezi fayi hasontsi, rifanye ungwana wahatru, rihimilia hasontsi, rizendelea, ye hazi ishindi, ridjitsangisa hunu pvatru, ili ye hazi ishinde, iwaswili hena mna Mwenyezi Mungu yadjo ridjibizaniza. Apvo nge, djariba kukaya ri mna muda ikao rikari mrenge ya umwambapvi, rindjia no mashuhuli, na upande ukaya isho rakanisho rishurumia shihisa, ngari djeli ya mashuhuli ya pviri. Sha zila nafu ikao zikao utolwa za kinyinji, zahe maendeleo, zahe majeleo, zaho wadzadze zahatru ikao undjia harumwa ze nyipisi zahao, waritsanganyise mna riali uwo, rishindi, rihundru kaya ritsi ratse mihono, na rihime, rionese ilamba endziya, ili rishinde riyaswilishe o mahala nikao nge bidiyo riwaswili. Ngaromba Mungu, rihundre ye misaada ya pvondze, na si hunu sha holiho ambwa tsanga nge utsangiwa. Apvo nge sisi rikaurumia ilo kaya. Orahundra hunu, harumwa la ma, ni hatru activités zaka zahe mashuhuli, na ranise, ronise ukaya, pvanu ika, wo ngwaona hamu nizo, zahe ndziya, na nasi pvatru sirilo hunu, ngasina hamu nizo, ngarihimilia, ngarisaidiyao, ili endziya ifanyishihe. Hata wadjo dodja na ndrongo, na maendeleo ya serikali, ngwadjo hurira, ngwadjo ra mavuna pvao, ridje rishinde rimobilize mraya, Mwenyezi Mungu aridjeliye, mraya inu hena pvanu pvalo ndziya, zitimwa hairi, rike harumwa furaha na wendo mwema waheze ndziya zahatru, inshallah taala. Wende uzingaro ze mali, wende ujere. Yaani, yapvo eka wende uzingaro ze mali, wende mwenye fikira ya utriya ze mali, holi hazi zinu zendele ndziani. Tsikwandza nidjuwe fikira hindri nikao ndo ulo nayo baada ya ye hazi inu ya ufanya, no ye hazi itsirudi ye dingoni hawikaza pvanu usiku wa leo. Fikira nilo nayo, fikira nilo nayo, ngiyo fikira mufida ukaya, wanadamu wontsi piya hunu mrani, wakantsi ngwanilindao, haina fikira na azma ndjo hira na yote mapesa na rifanye hazi inu ngwao tayari. Apvenge apvo ngamna kentsi dami na sirikali ya prezida, rikentsi rifikiri namna ya utriya mali yapvaha inu ili ihazi yenu itsirenge wakati mwindji ili ringe ndziani. Donc, apvenge apvo ngamwandzo nambe ukaya rantsu vumbuwe sho ka utriye mali, sha ye anzima utriye mali, ngasi nayo, ngadjo rakentsi harumwa table ili rihadisi, namna ikao ndo sho ka utriye mali ya ufanya hazi inu. Na mi ngamwamini ka wandru wa inshi yo hunu Ngazidja, na wandru wa inshi yo manga, haina mna ndo wambe noto mapesa ili rikontinye hazi, ngao tayari. Apvenge ona nishiliye, bayiso humuda wa hale pvanu, ngamdjo wapara, ili niwambiye izo ratwaliya ili ritriye mapesa ili rifanye ye hazi inu. Shukran. Pvanu tsi dje unu mdji wa zamani, utamaduni wa handani. Ishababi yo djihundro pareni, urahafu mwe ndziani. Ada na mila sisi wadjeni, ngasi swafi ya handani. Hata wazee wairende sura yo mdjini. Na mkaribu nanyi wadjeni, mviziti Dzahani. Oh, unu hatru si hata wandzani, inu rangu zamani. Mahadisi mema na tarehi zinga zimeponi. Omdjini hatru unu wa uparwa hindrwa mdjini. Ngosheri wangu ntsoni kubaliye rabaki Dzahani. Ye masihu yendji yaretembeya rike furahani. Unu hona nuru wekomeya ngo isilaini. Hata ye roho yo kurudiya ikao zeloni. Yezi djeni ungwe djekaye, nari ye shirifu keli wombe. Izikeje walono eda, no, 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 unu ri ungwe ikaye. Yezi djeni